Iyaro tauwe pura melli oto, melo mappenre botting. Oto nellie, oto Avanza. Parkirni koro yolo. Sisenna parkir, messu manenni te melo mappenre botting. Messu manenni. Iya menero bang Avanza digallisaki. Mette iro pattiwi aga senna, pattiwi kalukui. Kaluku tongka didina. Kada ko kiro menre Pung Aji makkada, iya de wenre koro. Mengkalinga apa? Magi tenre Pung Aji makkada, oto Avanza mi. To? Ka oto aga tasappa Pung Aji makkada, Fortuner. Kaya. Inilah yang hilang. Iya. Naruntu ti iyaro Fortuner cai inreng oto, ai siruntu cicang. Iya. Jadi makanya ketika kita mempunyai sifat seperti itu, maddibola ri lalenna atitta, terkhusus idi to sogie. Tadampengika, uparengerangki, itu harta dititip. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau mau beli gula, jangan di pinggir jalan. Kalau mau masuk rumah, jangan lupa beri salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, fa ya ayyuhal hadirun wal hadirat, ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Qala aidan, laqad kana lakum rasulun fi uswatun hasanah. Wa qala haditsun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa tahirin, alhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya muliakan Ayahanda tercinta Bapak Camat Belawa, ko witai camatta malolo. Papure kalau maccarama ko Kecamatan Maniampajo, maloloi camatta na camatna Maniampajo. Betul, Pung? Ko witai tana tu Belawa kapang. Nah, yang saya muliakan Bapak Kepala Desa Lautan, lebbi pilolonai, beserta dengan Ibu Tim Penggerak PKK Desa Lautan. Yang saya muliakan Kepala Madrasah Sanawiyah 1 Lautan. Yang saya muliakan Ibu Kepala Madrasah MIS 29 Wila. Yang saya muliakan alena tomatoatta Kepala Madrasah Ibtidaiyah Sa'diyah 147 Lautan, Pak Malik. Yang saya hormati juga Ibu Kepala RA 8 Lautan, dan teristimewa Ketua Komite Madrasah yang telah menopang, de gaga siri'na melo sumbangan membangun sekolahnya. Semoga Allah memberikan rahmat kepadanya yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serta ibu-ibu dan bapak-bapak yang hadir dan yang sudah pulang. Misseng moga na magi nalisu. Hah? Engkana tello nala. Nabicika paccama kada ustaz. Kada imu ya akhirat to paccama. Melo ka tanai to kampong Lotaeng makkada kenroi mala otti mabbua tase. Tase buang ilo kai. Ranta-ranta kilo na ranta-ranta ikuti. Banyak. Kenapa ada begini? Ini adalah salah satu bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah. Ipabolei minasatta onro bateta pojiwi Nabitta. Dan nanti di hari kemudian, wah, dulu bikin MoU dulu, bikin kontrak dulu siajangi he. Mana na talaga ruang mana umitta. Makanya nange protokole sambutan pertama, makkadaka engka kedua. Sisenna nonno Pak Camat makkada hikmah moleka mate. Iya nammenre. Jadi makkedai pengurus upaccaramae, nacetka. Kada deng, saya usahakan acara. Wah, tappa pakai hidup si kacekkoro. Semua de uceriki de. Makkedai, insya Allah deng, saya usahakan jam 9 enre'ni maccarama. Ternyata menreka maccarama tette 10. Jadi pekkoni? Mettaka? Kanja pa macawe bolata, mabela bolaku. Laleng maka kanja. Onro kanjana ko to mangisi maputisi. To. Aja to tersinggung Pak Camat. Iya. Berusaha mato Pak Camat. Depa namelo di tedi Desa Lautang. Iyaro melodina niga misseng desa aga? Desa Leppangeng. Melodina. Lurahang Macero. Melodina. Tapi tau pema melodina Desa Lautang. Pak Desa to? Makkadaka, rogi mak rodok to. To? Illau, tak buka Pak Camat. Narunangnge, napodangnga amureku. Pak amureku. Bicika makkada melong ke Pak Camat. Makkadaka, agaro hubunganna assikolanna engka Pak Camat. Toh? Eko menurut logika ini. Tapi saya merasa bangga engka beliau, ternyata Pak Camatta mabiasa ladde lo mammolu wekka eppa sessu siwenni. Toh, macam-macam. Saya mengaku kagum ini pemerintahan kecamatan luar biasa caranya berhikmah, bermaulid kepada kita semua. Semoga Pak Camat diberikan kesehatan dan rezeki yang berkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Iya. Aja tersaleki Pak Camat. Nah, lama-lama lah di Belawa. Umma selleng malebbi ri amasei ri Puang Allah Ta'ala. Di sini saya merasa senang, merasa gembira. Beberapa tahun lalu saya ada di sini. Budi, masih ada ingat tahun berapa saya ada di sini? Engka mopa ga mingngerangngi wenni siattaung labai wengka kue. Kalau tidak salah masih hidup almarhum Pak Jusman. Iyaro tendae mangolo, mangolo rotangi. Iye. Jadi iya sikolangnge engkana gurunna mate. Iya wissengnge engkana dua. Lamoro siddi, Ibu Siti Hukmia Bagin, yang kedua Pak Jusman. Tapi engkana mate, degaga natajeng sangadinna kirimang suratul Fatihah. Sebelum saya lanjutkan, mari kita bacakan suratul Fatihah untuk almarhum dan almarhumah. Al-Fatihah. Terima kasih. Jadi, taro tambai cedde na Pak Camat ro, ero nange anak TK, anak RA ro. Kelas B mana ge ro nange, Bu? Hah? Kelas B? A, B? Siaga kelas B makkukue? Makkutani Pak Mali. Siaga kelas B? Siaga? 20? 40? 40, Pak Mali. Kelas B. Siaga mulle mala? Ih, semuanya. Masya Allah. Iya. Manennengnga iko mupalessei kelas B na RA 8 Lautang, de mupatame ko 147 Lautang. Rogiki. Aga tasappa? Meka jo tane kia tasappa tapaletti. Eh? Aga tasappa? Ko witai. Engka lette Pak Malik. Siaga mi temmulle mala Pak Malik wita e? 20 mi wita e. Hah? Dek. Semoga tahun ini di atas daripada 30 Pak Malik. Insya Allah. Ya. Amin. Umma selleng malebbiku riamasei Puang Allah Ta'ala. Mallaga telloki nangnge dena marigaga. Kenapa? Tania idi bawa Bu, tania idi bawa Pak mario mammaulu. Tania. Engka amurena Nabitta riasengnge Abu Lahab. Kenal Abu Lahab? Tisseng Abu Lahab? Kenroi misseng. Hah? Kenroi misseng. Kenroi. Tissengngi to? De. Iyaro Abu Lahab amurena Nabitta. Ri wettunna jaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bertepatan dengan 12 Rabiul Awal, hari Senin tahun gajah, jajiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ero Abu Lahab marioi, marennui, jajiwi anurena riasengnge Muhammad tuo ri linoe. Onro riona ero Abu Lahab napamaredekai budaknya bernama Suwaibah. Gangkanna iyaro Abu Lahab napamaredekai Suwaibah, dan apa ganjaran dan apa pahala yang diberikan oleh Allah kepada Abu Lahab? Magai iyaro Abu Lahab, tissa Abu Lahab to, nabenci Nabitta, kapere topi. To? Disebut to? Lelakna topi ko Puang Allah Ta'ala di surah Al-Lahab. Ai kamana ni jai nabolai. Tapi mario ijaji Nabitta, iyaro Puang Allah Ta'ala narengngi keistimewaan Abu Lahab, de naicalla ko esso na Iseneng. Diriwayatkan hadis sahih. Jadi iyaro Abu Lahab de naicalla esso na Seneng, magi de naicalla, mario ijaji Nabitta. Iyanatu iya ampai narekko engka tau mapparamisi makkeda, "Pak, meka lao mammaulu pada keluargaku bolae." Ya, ye, engka lao mammaulu, kala kosi. De wacciangngi lao mokkoria. De namarigaga. Karena kenapa? Jangan sampai karena gembiranya bermaulid diberikan syafaat nanti pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amo mariomi mammaulu, amo mariomi jaji Nabitta, nawerettekki syafaatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakkoniro. Hah? Jolo, Bu. Dua tu aga-aga marejjingi ceramai. Nomoro siddi to malewaseng. Tongeng. Nomoro dua to cakkaruddu. To? Uppanna engka salah siddinna tabolai, takode bawanna. Tapaddebanni matu lensana HP-ta, tapatue ke tellu, pajana. Karena engka ro malewaseng. Ini yang pertama. Hikmah yang pertama yaitu meneladani Rasulullah, meneladani sifatnya Rasulullah. Nappaki bawang mario mammaulu, ai, luar biasa pahala nalangi. Degaga wedding matu yonroi massappa ko esso kiama, idi nassappai Nabitta. Aina ya Rasulullah, tegi surona Puang Allah Ta'ala, iyanaro tau de nengka witai, de nengka ugessai. Tapi mateppe'ka, yakingnga, upusipai sipa'na. Weddikka mani natolonga matu esso ri munrina Puang Allah Ta'ala. Apa iko mabbicara salamakengngi je tae, Bu? Amo ustaz tagiri to. Makkeda mani ustaz salama ade. Kamato matu ustaz manrasa. Iya. Makkeda mani matu paccama salama ade. Mu paccama matu manrasa mato. Ko makanjai. Tapi ku paccama tai bela, alhamdulillah. Semoga Allah diberikan limpahan rahmatnya. Jadi jangan menganggap bahwa kita adalah yang akan selamat nanti. Narekko takko makurang-kurangi appalangngi ijama ri kampong lotangnge he, rubahlah pola pikir kita, bagaimana cara kita mengembangkan agar supaya ibadah kita ditingkatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umma selleng malebbiku riamasei Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, terkadang Ada yang berpendapat bahwa maulid itu adalah bid'ah. Maulid itu adalah dilarang. Maulid itu tidak dibolehkan. Ya. Tapi narampai anre gurutta Jamaluddin Asyuyuti, ada lima poin paseng ri lalenna ise'na maulid e. Nomoro siddi, narekko mammauli tauwe engka baca Akurang. Jadi onnangnge anakta, alhamdulillah, onnangnge uperhatikangngi luar biasa batena mangaji. Engka to matanrang makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi tanria." Agi-agi melo napau. Melo maggerema, melo cocok lila. Pesanria yang penting menre ikkoe. Iye. Dicerenne wedding iwaja-waja, Bu. Wajaki 1 juta, idi menre koe. Melo kiga? Hah? 1 juta, ya? Hah? Ko menre mu bawang? Oh, oh. Makanya kita menempatkan anakta sekolah tidak salah di tempat yang tepat, nomor siddi, banyaknya kegiatan seperti ini mengembangkan bakat diri anak-anak tampil di depan umum. Iya. Iyaro modala loppo. Amo maga accana tauwe. Iya. Amo maga kanja'na ilmunya, banyaknya ilmunya, ketika tidak membiasakan diri tampil di depan umum, sininna iyatu mimmerai sibawa panggungnge, tenri-tenri maneng, makko maneng. Iya. Umma salama nabi karya maksud di Puang Allah Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, di dalam maulid ada sirah nabawiyah. Engka ibaca sejarahna Nabitta. Ya, apa wita te sesa, mudah-mudahan itu gak kampung lotange, nengkalinga bawammi sirah nabawiyah Nabitta, na de napigau'i. Engka ga, Bu? Engka ga? Engka kampung lotange makkeda, tinengkalinga tekko mammauli'i, makkoi Nabitta, makkoi Nabitta, tapi de najamai. Engka? Engka to? Kenroi. Ko sideppe bolata? Akko sideppeta? Engka to? Aja na tateppui. Takko tissengngi sejarahna Nabitta, sissengngi ampe-ampena Nabitta, tausahai ciddi mo bawang tapusipa selama tuo ko kampong lotangnge. Iye. Upa. Engkana sipa'na Nabitta pura tajama? Engkana? Aga? Sipa aganna? Hah? Mabbene-bene? Ah, tetap mabbene-bene urampingngi. Ah, macai makkunrai ko tappa bene rampi. Iya. Ya tona itu ko tappa sipa'na Nabitta yakkutana tappa bene napo burane. Iya. Iya. Sifat Rasulullah itu sebenarnya luar biasa yang kita hampiri. Iya. Mega sifatna Nabitta terkadang kita sepelekan. Mega sifatna Nabitta terkadang kita tidak melaksanakan, justru dapat membahagiakan kehidupan kita di dunia dan kehidupan di akhirat. Umma salama lebbi kere masuri Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, bermaulid itu isinya silaturahim, silaturahmi. Pada-padanna ipigau'ni yessuewe, sibukki baja, to? De lo pasae, lo maga, de engka to siruntu bolatta mabbali bola. Melalui dengan maulid ini sipulung-pulungi, siruntu'ni Pak Mali, siruntu'ni Ibu Nurali, Pak, siruntu'ni niga pasi? Niga siruntu'ni Pak Camat, Pak Desa. Iya. Silaturahim. Nah, siapa yang memanjangkan, siapa yang selalu memperbaiki hubungan silaturahimnya, apa balasan yang diberikan oleh Allah? Lamoro siddi. Tulul umri, riwerengngi alampe sunga. Uppanna engka to malampe sunge'na. Siddi konsep nappagguruang anre gurutta, yekko meloko malampe sunge, siddi aga-aga mujama, pakanjakiwi hubungammu padammu rupa tau. Yang kedua, narekko meloko menre daleta. Meloki ga menre daleta, Bu? Hah? Meloki menre daleta tu kampong lotangnge, Bu? Meloi? Tau usaha laloi. Makanjai assisumpungetta lo padatta mabbali bola. Aja tabombe iyolo bolata. Iye, Yakin dan percaya, de utappuki. Nulle kapang ke kampong lotangnge, de nasiattekeng mabbali bola. Engka ga, Bu? Barang ke degaga. Engka to? Engka? Gara-gara aga? Magi ya wisseng caritai. Engka bali bolaku. Iya. De nasiajeng gara-gara aga, Bu? Gara-gara manu. Iyaro manu'na bali bolae de nakkiburengngi rebbang. Na ero bali bola suwali e, magala to mattala rese. Mappura mingala teko Sidrap, maddakko rese i. Maddakko rese, lette i manu'na ero bali bolae. Tillo gari rese'na. Manokon, manuk banrai tu. Lo gere rumah tu. Gitu. Lo siseng podangi pampunnana manu. Kada, "He, bali bola, kada magai. Yekko de mulle panre manukmu, aja malpesang." Makkadai, "Walpesang de to suruh manre rese, maka cocok ni." Na maddakko rese kan lo manre, panre manukmu nappa pessu. Tapi amo magai panre manu e, Pak, Bu. Tette to maga? Tette malupu. Iya, tettai malewasa. Oh, masalah malebbi kari amasiri Puang Allah Ta'ala. Yang keempat, hikmah maulid, hikmah maulid itu, isi maulid itu naseng Jalaluddin Asyuti ada doa. Iya tona idi senjatata to mateppe'e, iya tona idi senjatata orang muslimme, doa. Amo maga kerusuhanna kampong laingnge, yekko makanja mati parello doatta, maka pasti apa yang kita inginkan, itulah yang diharapkan dikasih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na makkadai Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Mintalah kepada saya, maka Allah akan berikan. Kada mape naseng iya Ustaz, timillau ka oto. Timanniki mialangnga. Mape naseng iya Ustaz, millau ka motoro, tibarelle mialangnga. To? Akkoniro monro nataro rahasiana Puang Allah Ta'ala, ekko de nawerekki ko lino. Yekko napendengngi parello doatta Puang Allah Ta'ala ko lino, akkopi ahera matu tanyameng-nyamengi tamminasaiye. Melo kajjo tana ibu-ibu e. Tega talabbireng, Bu, yalengngi ko lino atau yalengngi ko ahera? Ha? Tenro? Ko ahera. Pak, tega talabbireng akko lino yalengngi akko ahera? Ai, tanai, Ibu, Bapak itu tanai. Ha? Tega? Makkutana ka, Bu? Melo manekki? Mau-mau. Ya, saya jawab dulu pertanyaannya perempuan. Nalabbirengngi ko ahera. Tapi magi pale narekko massempajang subuh tauwe na degaga. Na makkedai haddesanna Nabitta, "Rakaatain qabla sholati subahi khairum minad dunya." To? Mapi na degaga ko subuh. Dua rakang sempajang sunna yolona sempajang subuh e khairun minad dunya, masaro decengi lino lollong lise, masaro decengi kampong lotang lollong lise, masaro decengi mannike 2 hetto. Tongahe. Dua rakang mi ko subuh ye. To? Mapi na degaga ko subuh. Maroje nataro maulu. Detto metta, Bu. Be 20 na menne. Siaga pi menne? Pasijappi. Iyaro paccarame tollie nakennai bolo. Makkedennangnge anggota dai ikadap dua kaca ni tu Ustaz, we ri minum. Na de pernah kawita kotte. Menre ammo no kutu matu yaseng temele, enggak ku temele, ku isi cawai ka. Umma salama malebbi ri amasiri Puang Allah Ta'ala. Maka dari itu, apa yang kita laksanakan di kesempatan ini, ini adalah salah satu bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah. Ini adalah bentuk menghidupkan sunnah Rasulullah. Makanya Nabitta, "Man ahya bi sunnati," nigi-nigi to patue sunnahku, faqad ahabbani, maka orang itu adalah cinta kepada saya. Man ahabbani, nigi-nigi pojika, kana ma'i fil jannah, sibawaka matu ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Inilah semua idaman kita. Barekkuammengngi sibawaki Nabitta. Yekko iya aja muwi sibawa. Yang penting napatama mokka suruga. Tanre kasi mabbancang akkoroe. Tanre mabbancang akkoro cappana benuangnge. Cappana wette tanre, yang penting surga mu onroi. Iya. Makanya apa yang dijadikan sunnah Rasulullah itulah yang kita laksanakan. Umat salam Nabi yang kirimasih ri Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir, hikmah daripada maulid ini, mari kita mencontoh sifat Rasulullah. Iya. Siddi jolo contoh rampengekki sifa'na Nabitta. Nasaba makkedai hadisna Nabitta, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Ipakengkai Nabitta ko lino iye. Ipakengkai Nabitta ri muka bumi ini untuk menyempurnakan akhlak. Iyatona akhlak e makkokkoe semakin hari semakin hilang. Pina losso, pina lenya. Itu dikarenakan karena faktor zaman dengan faktor yang mempengaruhi batena orang kafir pengaruhi pateddengi riasengnge akhlak. Siddi, sesuai dengan yang disampaikan oleh Pak Camat tadi, berhati-hati menggunakan media sosial, berhati-hati menggunakan dengan handphone. Iye, sebenarnya ya, iye HP we racun dunia. Iye, de to ulle pajai ma HP. Iye, salah satu racun dunia terhadap anak-anak, kembali kepada madrasah. Iye pamali e, lasa loppo iye pamali e. Engka aplikasi ko pamali e meracun dunia anak-anak aga. Aplikasi aga, Bu? TikTok. Enak kone. Oh, ini naro caccelada. Hayya. Sibawa toni dainna. Sibawa toni emmakna. Naku makkutoni. Masya Allah. Bang itu ko masigi e, mattiktok mopi. Magi wisseng caritai, tania to kampong lotangnge. To Sidrap ku carita. Apa ko garo sesso lalo. To Sidrap ka pacana. Tapi asli itu Belawa. Iya. Emmakna mi Baco, to Sidrap. Bapakna Baco, to Belawa. Natanai kanangnge anrikku i Kadap, "Siagani anakmu?" Ka alhamdulillah, engka na ciddi. Kada ciddi, kada ciddi. Ah, butuh koka. Apa ero degaga? Toh? Ami na pigau kero degaga. Ya, tadampai kampungnya. Jadi makanya pintar-pintarlah, pampampareng pamali anak-anak ma HP. Iya. Nah, itu orang makkokkoe di kelas 5 itu pernah ujian pakai HP. Toh? Iya. Magi ya bisa ke madrasah, ibu e mengajar juga di madrasah. Iya. Jadi makanya kalau kita mempunyai anak, alhamdulillah, yang punya anak dua, yang punya anak tiga, saya kagum kepada mereka. Magi ukagum, nulle piara tellu anak-anak. Iya, ciddi bawang. Pusingnya. Iya. Manyameng to kampong lotangnge, iyaro to kampong lotangnge ko mappiara anak-anakna, emma'na piarai, to? Yapa to Sidrape bapakna piarai. Nasalai nakko ranjangnge sitengngana enneng, iyanna murusui. Apa magai mitaui matengnge maccekro. Maccekro apa mani? Oh, masalah Nabi kare masih Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, sifat Rasulullah yang perlu kita contoh, yaitu menyamaratakan manusia. Napappada-pada rupa tauwe. Iyena aga-agae lennye akko Belawa. Iyena sipa aga-agae lennye ko linoe. Iyena aga-agae lennye ko Sidrape. Aga menyandang manusia, menyamatakan kedudukannya manusia. Napappada maneng tauwe. Iya wita makkokko sesa, sesa, sesa nie, sesa. Mudahan de tu ga kampolokang, komi Sidrap. Eko napasang de mispakna. Napakeni potto buronconna. Napakeni aganna bros mataharinya. Nappa makkedani koki yase Pung Aji. Iya. Engka sittama silaing. Napakeni bong maisura. De napake mispa. Aga napau, ko kiro yawa idi. Padahal aji matoro, lo kabbi yero te makkeda, "He, Bu, magi?" Injakki, kada magi, aji tiro, makkeda mapi di damis, siang. Wekka duani menre umrero, nappa ciceng ero. Inilah yang hilang dalam kehidupan kita, tidak menyamakan kedudukan manusia. Sebenarnya tania hajie pasilengang ite ku Puang Allah Ta'ala, tania oto Alphard-e, tania Fortuner-e pasilengekki sibawa Puang Allah Ta'ala, agai pale biqalbin, ati. Iya. Baru-baru ini terjadi. Aja no sipu kampungna. Iyaro tauwe pura melli oto, melo mappenre botting. Oto nellie, oto Avanza. Parkirni koro yolo. Sisenna parkir, messu manenni te melo mappenre botting. Messu manenni. Iya menero bang Avanza digallisaki. Mette iro pattiwi aga senna, pattiwi kalukui. Kaluku tongka didina. Kada ko kiro menre Pung Aji, makkada iya de wenre koro. Mengkalinga apa? Magi tenre Pung Aji, makkada oto Avanza mi. To? Ka oto aga tasappa Pung Aji, makkada Fortuner. Kaya. Inilah yang hilang. Iya. Naruntu ti iyaro Fortuner cai inreng oto, ai siruntu ciceng. Iya. Jadi makanya ketika kita mempunyai sifat seperti itu, maddi bola ri lalenna atitta, terkhusus idi to sogie. Tadampengika uparengerangki, itu harta dititip. Napperumammi Puang Allah Ta'ala ko kampong lotang itu waramparatta, narekko mateki, narekko de tassumbangengi ko 147 lautan madrasae, napeppeki palu-palu matu. To? Apa engka metto hatu tau sogi, mudahan itu gakue. Engka tau sogi, Bu, liwa keddina. Engka to? Engka ga? Engka? Akkoe? Akko kampongnge? Engka ga? Timur. Hah? Engka ga? Manyameng ladde itu to sogie. Iya. Engka tongeng? Masya Allah, engka mopa petto sogi makeddi. Engka tongeng? Oh, oh. Kero merre? Kero ta? Akkoroe? Hah? Akkoe? Mana ke kuriasi? Kurasa dasar-dasar kur kapang, Pak, mau duduk-duduk ngerti nah. Iya. Kalau ada harta kita, Bu, iya. Magi ya usah ceritai. Iya namala ruddu aleku. Tadampoingka aleku cerita iya. Magi ulebbiremmi tau sederhanae onroi lo mabbaca doa daripada to sogie. Iyaro ko to sederhana mengerti. Iko to sogi kadang-kadang dena mengerti. Iya. Engka metto tu tau sogi, Pak, makeddi. Iya. Pada-pada contoh iye. Mudahan itu gaga kue. Iya, utaruh cerita, ini kenyataan. Mappabbottingi sepeda cas hadiahna. Nolli lo mabbarasanji Pu Imang siaga ise'na. Matanre 50 sebbu. Hah? Engka to? Kue? Niga? Eh? Pu Imang? Iya, Pu Imang, eh? Engka to? Ini Pu Imang. Massapeda casi mayongka. Iya. Makandangi kulkas. Engka Pu Imang lo mabbarasanji. Siaga ise'na? 50 sebbu. Mabbettui bassapedana. Umma salama nabi engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ini yang kedua. Yang ketiga, aga sipa'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terkadang yang dianjurkan untuk menyifatinya, yaitu adalah suka membantu sesama manusia. Napoji balingi padanna rupa tau. Engka bali bolana masussa, nabantui. Engka bali bolana fakir miskin, nabantui. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, saling tolong menolong dalam kebaikan. Iya tona makkokkopae, semakin kita miskin, semakin orang juga menindas kita. Iya. Mega kampong pa makkokkopae pina kasiasi tauwe, pina de najampangi, pina mega anak yatim piatu, pina mega de napiarai. Nah, pagguruangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika Anda ingin masuk surga, yadkhulul jannah, satu konsep yang diajarkan, piaraki anak yatim. De wakkada ko meloki sogi, piaraki tuyul, de. Ye ko meloki tama suruga, piaraki anak yatim. Piaraki anak degaga indo'na, degaga ambo'na. Ye. Tapi narekko meloki tama ranaka, anreni waramparanna anak yatimnya. Iye, pasti. Umma selleng malebbingka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Nulle kapang makkoniro Budi? Iye, mungkin kehilapan saya nantinya, taddampengika, saya bersama dengan Pak Camat kasi mabela-bela polena. Jadi maja, de ucia metta, taddampengika, lalengnge maka ja. Iye. Onnangnge mako. Tega mupoji, aja mallagai. Kita. Sampai besar nanti itu dia akan ingatnya. Makana engka paccarama koro makkeloreng mallaga tello. Iye. Alhamdulillah, amo tu maka bu bateta maccangi mallaga tello, ndak bisa kita hindari. Siddi bawang yakko mallaga tello ki, aga bu, bu, dimanapun kita pergi bermaulid, laoki masigi atina matu mammaulid. Pergi mammaulid te koe? Depa, yakko mammaulid ki matu ke pesan saya, yakko mallaga tello ki siddi bawang pesengki, aku pesengki. Jagaiwi bura'na. Aja nabuang. Apa pada-pada yang sikku Pak Camat, makanya ladda kayak kubura. Iye. Saya kalau nggak salah berapa kali saya sudah ditimpa bura, nulle kapang wekka pitu na. Iye. Nulle kapang ilas muka gai kongka tellona de tona gaga tellona ni. Bura'na mani bawa tatteo-teo teppaka. Iya, jadi kennangnge nabahas si Pak Camat ero bura'e. Camat gora makkada, "Saya juga trauma." Iya. Jadi semoga Allah melimpahkan rahmatnya. Pesan saya, Papi Sauni. Tes. Tes. Hawana telloe. Patti ka bele. Mungkin itulah yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, taddampengika maraja. Iya matoro nange palagai. Alena si jama-jama karena unu siseng mi e. Jadi lo pappeso siseng ni. Oh. Jadi pesan saya terkhusus kepada anak-anak orang tua siswa yang tadi di RA, tausahai aja tapalesse anakta massikola akki 14 Tujuh Lautan. Ye, onnangnge wengkalinga kelas B ada 40 siswa, jadi tausahai pertama koro. Pamali, aja mallupai Pak Camat itu tasai pamali. Ya, iye. Sekian dari saya. Saya akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wa sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.